Kwinzame zokuxhobisa uSomashishini ekuhlaleni ngobunganga kwezoqoqosho eNelson Mandela Bay, Isebe uDRDAR e-Eastern Cape lixhase oosomashishini abasakhasayo ngokunikezela ngomatshini bokuthunga abakwizinga lemizimveliso bangama-29 oosomashishini basetyhini nolutsha kwiilokishi nakwiindawo zogobityholo abathe baxhamla. Continue to do this great work, and I hope that you have places where you sell your products. Singabantu abathandayo gqitha i-traditional work etina inoba niyayazi loo nto leyo. So siyabuka ke xa kunje kodwa umsebenzi wenu uwujonge kakuhle, i-competition ininzi bandapha. Ujonge ungabi nezarhali zijinga ndixa but with these machines, I think your work is going to improve. We do have domestic machines that we are using, but you know they break very quickly because we have beginners that learn how to use the machine. And then when they come to the advanced, they're kind of used to how to use the machines. But with these industrial machines, they are quite strong. And with the garments that they will make, they will really empower the women to even come more to the center.